Diyos, maray na hapon po mga tugang maluhod po para sa pagpamibi kan Horacio Emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasaki tulikan sa mong mga salanggipo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. And the Word was made flesh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na hapon po mga tugang. Ngunyan iyo ani ka-14 Domingo sa ordinaryong panahon, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Jesucristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untans to mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Tudagos taman ay pamibian, ratsong pag-andam sa nagdadangadang na ka-75 na taon kan diocese sa maabot na 2026 and also for the continuous graces sa tuyang Santo Papa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak malgod sa tuon, Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pangurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Pangurawayan sa Diyos. Pangurawayan sa Diyos. Pangurawayan sa Diyos sa kaligtasan.
nahulikan ka pagumbabaan kan sa imong aki, binangon mo an napadungkal na kinaban sa imong mga paratubod, tawanan banal na kaugmahan, tanganing an mga hinaawas mo sa kaurip naning kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Uli kay Yesu Kristo kagurang na niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as nagahadi kasarokan Espiritu Santo Dios, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Sinasadol ni Propeta Isaías ang mga maimbod na maging magayagaya kaiba kan Jerusalem, na ilinadadawan ang syudad bilang sarong ina na nagaataman asin nagtataonin karangahan asin abundansya. Ang imahin na ini nagsisimbolo kan mamumuton na pag-atama nin Diyos, asin kan panuga nin pagbabalik asin katuninungan para sa iyang banwaan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangan, magugma ka mo, kaiba ka ni Jerusalem, magugma ka mo para sa iya. Kamo gabos na namumuot sa syudad na ini. Magugma ka mo ngunyan, kaiba niya. Kamo gabos na nagmundo para sa iya. Papakinabangan nindo ang sa iyang kuswagan, siring sa sarong aki, sa daghan ni sa iyang ina. Nagsasabi ang kagurangan, dadarahan ko kamo ni nagdadanay na kauswagan, magbubulos pasiring sa indo ang kayamanan, kan mga nasyon siring sa sarong salog, na dai nagmamara. Makakaagid kamo sa sarong aki, na pinapasusokan sa iyang ina. Sa sarong aki, na kinikilikan sa iyang ina, asin namomotan. Rarangahon ko kamo sa Jerusalem, siring kan pagrangan ni sarong ina sa iyang aki. Kung mahiling na nindo na nangyayari ini, mag-uugma kamo. Ini ang magpapakusog asin magpapataba sa indo. Dangan, maaaraman nindo na ako ang kagurangnan, ang nagtatabang sa mga nagkukuyog sa ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos. Umawon nindo ang Diyos sa kinurahaw nin kaugmahan. Kamo gabos na banwaan, mag-awit kamo sa kamurawayan sa iyang ngaran. Taon siya nin mamurawayon na pag-omaw, sabihan nindo ang Diyos. Makangangalas ang sa imong ginibuhan. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga nagsasamba sa imo, nag-aawit sa imo nin mga pag-omaw, nag-aawit nin mga pag-omaw sa imo ngaran. Madya, asin hilinga ang ginibo nin Diyos, ang makangangalas niyang mga gibo sa tahaw nin katawuhan. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos. Ginibo niyang mamarang daga ang dagat, naglalakaw na inibong ang salog kan sa kuma ginikanan. Nagugma kita, duman huli kan ginibo niya. Nagahade siya, huli kan sa iyang kusog, sagkod lamang asinan gabos na nasyon sa iyang binabantayan, dai magpaabaw-abaw ang mga masumbikal. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos. Madya asin pagdangog, kamo gabos na may pagkatakot sa Diyos, asin sasabihan ko kamo kan ginibo niya sa ko. Pagumawo ng Diyos, huli tadain niya isinikwalan sa kong pagngayo-ngayo, o hinali ang danay niyang pagkamuot sa ko. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos. Pinagtauan doon ni San Pablo na ang tunay na pag-orgolyo yaon sana sa krus ni Kristo. Pinagtutukdo niya na ang mga panluwas na ritual na kinaugalian ni mga Hudiyo, mayo ninhalaga kumpara sa pagiging sarong bagong linalang ki Kristo, na tinatawan halaga ang panlaog na pagbago,
imbes na panluwas na pag-utob, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Mga tugang, alagad para sa ko, an ipag-uorgolyo ko sana, iyo an cross ni Jesucristo, na satong kagurangnan. Hulita sa paagikan sa iyang cross, an kinaban, gadan na para sa ko. Ako man, gadan na para sa kinaban. Mayunin kalainan kun ang sarong tao, ser komsesyonado man o bako. An mahalaga, iyo ang pagiging bagong linalang. An katuninongan sa kapagkahirak ng Diyos, mapasagabos na nag-uutob kaining pagsusundon sa sainda, asin sa bilog na banwa ng Diyos. Puon ngunyan, dain ako pagribukonin si Isayman. Huli taan mga pinilaan sa hawak ko, nagpatotoo sa oripon ako ni Jesus. Ang biyaya ni Jesucristo, na sa tong kagurangnan, mapasaindong gabos mga tugang. Amen. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyo po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Pagkatapos kini, nagpili ang kagurangnan nin 72 na lalaki. Sinugo niya sindang manduwa-duwa na mangenot sa iya sa mga banwa asin mga lugar na dudumanan niya. Sinabihan niya sinda, dakol an anihon, alagad dikit an paraani. Kaya makimahera kamo sa kagsadiri kan anihon na magsugo nin mga paraani sa saiyang anihon. Lakaw kamo, sinusugo ko kamo bilang mga karnero sa tahaw nin mga lobo. Dai kamo magdara nin pitaka, bag o sandalyas. Dai kamo magtaong galang sa kisay man sa dalan. Paglaog nindo sa arinman na harong, magsabi kamo, ang katuninungan mapasarong na ini. Kung ang nag-eerok diyan mamumuton sa katuninungan, magdadanay sa iya ang katuninungan. Kung bako, mabalik iyan sa indo. Diyan kamo mag-erok sa harong na iyan, magkakan kamo sa kamag-inom, kan anuman na itaw sa indo. Hulita ang trabahador, maninigong bayadan. Dahil kamo magburubalyo sa anuman, sa manlaylay na harong, paglawgrindo sa arinman na banwaan na mag-ako sa indo, kakano nindo an anuman na itaw sa indo. Bulungon nindo ang mga nagihelang sa banwaan ayan, asin sabihan nindo sinda, karanina sa indo ang kahadean ng Diyos. Alagad kung maglaog kamo sa arinman na banwaan, asinday kamo akoon, maglakaw kamo sa mga kalyes, saka magsabi kamo, maski an alpog digdi sa saindong banwaan na nakadukot sa samong mga bitis, pinapagpagmi bilang patanid sa indo. Alagad, sa boto nindo ini, karanina ang kahadean ng Diyos. Sinasabihan ko kamo na sa aldaw nin paghukom, mas magian ang padusang itatao ng Diyos sa Sodoma kisa sa banwaan na yan. Maray na bareta kan kagurangnan. Maray na banggi po sa inyo gabos.
siguro midbid naman nindo ako. Pabalik-balik man ako digdi sa St. Jude kang nakaaging mga taon. Mantang si Father Marlon, Madrid, ang Cora Paroko. Ito pang ibang mga nagsunod na parish priest. So, ano yun po ako sa lugar na ini, Filipino Chinese Parish, Personal Parish of St. Jude, tanganing mag-star no, bilang resident priest. Igwa pa akong sarong assignment, so pagtukdo dyan sa seminaryo sa CP, Candaraga. Kaya, garo baga istaran, no? Pero dayo man ang dayo man akong gigibuhon. Susugani sa surat ni Bishop ng appointment, kung ano man po ang kay po nagibuhon, manangod sa pastoral na buhay kan mga tao o mga parishioners, di da ako magduwa-duwang day magtabang. So, nahiling ko po ang pag-ayuda sa pagpakumpisal, especially paglaog kang aldaw na Webes, sabi ni Father Neil, duwa daw po ang Domingo digdi sa Indo. Webes sa Domingo. Garo man sa duwang Domingo. Sa kadakulang kang misa, kadakulang ka papartisipar sa mga sakramento. So, agad ko po ang sa Indong tabang sa pagpamibi, mantang ako man nagpapamiiban sa Indo. Para sabay kitang nagtatalubo sa kabanalan na inaapod kan pangapodan ng Diyos sa Lambang Saro. Narangog po sa Ebanghelyo, sa mga iba pang abasaon, pangapodan kang Diyos na ipanagustan sa iyang misyon. No? So, nagpili pang kagurangnan in 72 na dagdag na para evangelisar. Pinili niya bagang enot, 12 na pigaapod ng mga apostoles. So, 12 times 6, 72. So, anom na beses niyang dinoble ang 12. Nang but sabihin garo, sinamarize ni St. Luke ang sa iyang Ebanghelyo na pwedeng several times na dinoble ni Jesus ang 12, pero tanganing saro sa ng report, times 6 na sana para 72. Pero ang ba't sabihin garo kay ni, so mga ordinary nang sanang mga nagsusunod kay Jesus, so buot bagang pagbulong, buot magdagog kan sa igtataramon, na garo man sana sa panahon ta, natakita rin sa pagwebes, nagdidiki kita sa shrine ni St. Jude, bako bagadakol man ang pangangaipot ta, so may mga pinansyal na problema sa pagkamuot, problema sa relasyon, sa pamilya, and so on and so forth. Garo mayong katapusan ng mga pangangaipang tao. Alagad, susog sa kagurangnan, siguro, minsan dakol kita nga pangangaipon. Dahil ito paglingawan, yung pangangaipong makasurod kita sa iya, makaaro kita sa iya, sa espiritu nin pagtubod. Singunyan baga, o last year pa pinuunan, so Jubilee of Hope. Nakita day mawala ning paglaom. Mas kinahiling ta sa atubang ta ang kadakol na problema sa Manila nga ni po na naman sa baha. Samantalang kaloy-haloy na kayo na baha na yan, no? Sabi ko nga ni, baka niya ako itong malabon o nabotas, pero minasa ng baha, tayo mananghali ang baha. Gibo na sa ng Venice, no? Venice of the Philippines. Pero may nasa ng may tubig. Tangayin na magproblemang baha. O magkaigwa pa rin tourism.
Kaya sa bagay, nauna na so itoon sa Tagig, no? May artificial Venice na duman. Anyway, mga tugang sa pagpadara o pagsugo ni Jesus kay ning 472 disciples, naroromdoman taman asin na nagiging aware man kita, nakita man baga pigsusugo kan kagurangdan. Baka umanggaro as apostles, as missionaries, kundi bilang ordinaryong binunyagan na Kristiyano. Kang kita binunyagan, sabi baga, may tulong epekto ang bunyag sa sato. Not, nakita maging hadi. Kadua, nakita maging propeta. Ikatulo, magkikitang padi. So, the three functions din sa rong Kristiyano. Tano to magiging hadi ka? Ilta ka magiging kang leader. Maski aki ka, kung maray ang ugali mo, nagiging kang leader. Halimbawa, sa imong kaeskwela, sa imong barkada, lalo na kung nagtatalubo na, so iba na magadya ng mga class officer, kung ano ng mga leadership skills. Alagad, so leadership skill, paano dapat values o mga maray na ugali ng sarong Kristiyano. Kaya, mantang namibibidyan to si Kristo, sinasabuhitan sa iyong mga katukduan. Tapos sabi niya baga, mamot ka sako, kung gusto mong magsunod sako, mamot ka sako. Paano ka mamot sa iya? Sa pagsunod kan sa iyang mga tugon. If you love me, keep my commandments. Ano man pang propeta? Kung may mga salanggibo, may mga corruption, may mga kung ano-anong nahihiling ta sa itong kapalibutan, dahil man pwedeng dahil kitang gibuhon, sabihin ta, okay lang yan. O may fake news, ta kung dahil kita magsalita o magibo, tanganing mawara o makatabang sa pagtanos kang salanggibo, sabi bagat, nakikikooperar kita. We participate in the evil that is being done if you keep silent. Kaya, nakul ka ng challenge sa tuya. No? Every election, itong na-elect, babantayan ta na naman, takong magbaralik naman sa dati. Kaya, yung garo ang bot sabihin na bilang Kristiyano, kitang manginauta na bantayan na maghadi ang katotohanan, ang justice, ang katuninungan. Tayo man ang piganganap kang gabos na tao, parang pigasabing human sources of happiness. Na kung wala na yan, o dahil na experiensya, bako na pong human world, no? Nang nangyayari, no? And siyempre, para maging maray ang buhay ta sa kinauban, so naisaran tang kinauban na atamanon taman, no? Kaya baga, increasing awareness mo niyang kang ecology, kang environment, kung ano-ano pa. Ngayon, sabi sa ay na pagbasa, kaya posible na mag-ibot na mag-carry out ang misyon bilang isang Kristiyano, kulita na mamutan kita ni Diyos. God loves us, according to the first reading. Takunday ta na mamatean, paano ta mandadarahon si Lord sa ibang tao? Dahil ko marumduman kung kailan itong tao na digdiba giniba sa Philippines, so World Youth Day, and the theme was Fill the World with Love. May team song pa nga ning magayuno, no? So, kung
Dahil mo na mamatay na mamutang ka kang Diyos, paano mo man sasabihin na ang Diyos pagkamuot? So from the abundance of the love of God na mamatian ta, human so ito pagsisirta sa tuyang pagtaram, sa tuyang pakiiba sa ibang tao. If you do not feel the love of God within your heart, expressed through the loved ones around you, nagpupuon kang mag-invento, nagpupuon kang mag-fake news. Kunwari, may nagmamahal sa'yo, pero wala naman pala nagmamahal. Natata, nakasabi kang dahil nagmamahal sa imo, taso nahiling sa imo, bako man pagmamahal. So, you have to pretend. Yun na pang puon kang fake news o kaya pagloko sa ating kapwa, sa ating sarili. Ikaduwa, so pag ebangelisan, pag misyon, sabi sa ikadawang babasahon, kay puan, i-consider taso cross ni Kristo. Ano po yung cross ni Kristo? Kung may pigtapasan kitang mga problema, kagabatan sa buhay, ano-ano man ang kausakaan, nagtutubod kita na makakaya tayan, ulita si Kristo kay riba sa pagpasan kayan. We do not carry the cross ourselves. Jesus helps us to carry it. Kung kaya, iuyan ang pagtubod ta na daing problemang daing mariresolbiran. Daing kamatayan na daing matatats ni Jesus. Ninulitan sa kagadanan mismo ni Jesus, tinaon niya ang buhay niya sa kaligtasan kang katawuhan. Iyo man ini ang sekreto kang happiness din sarong Kristiyano. If you are able to share whatever you have, dahil ka na mamumundo na itinao mo, tayan mabalik sa imo, hali sa Diyos, ang susog sa Ebanghelyo, siksik liglig ng mga grasya. Pero kung masyado mong tinitipid ang Panginoon, tinitipid mo ang kapwa mo, ano man ang mabalik sa imo? Di ka nga ni matipid o habo mong magtao. So, when we give ourselves apart or whole, laubon mo na mabalikan sa imo, dayon masasayang po ang binibitiwan tang pera, binibitiwan tang tulong, para po sa gabots. In the name of Jesus. Kaya, kung hilingon ta ang buhay ta bilang Kristiyano, Katoliko, na midbidad tang Diyos sa bunyag, nagtalubo kita sa pag-receive kang Holy Communion sa lamang misa, nag-ako kita kan pagkumpisal, kung kita nagkasala, na nag-agad kitang tawad sa Diyos, sin sa kapwa, and so on and so forth. Ini po ang bot sabiyo na naglalakbay kita pasiring sa kabanalan. At sa paglakbay na yan, dahil man kita nagsusulo, kundi kay ribat na sumalta sa buhay, sa komunidad, tanganing walang naiiwan, kundi sabay-sabay na nagsishare kang experience sa kagurangnan. Ini pong pagkamot na itiraw sa ng Diyos, bako dahil man inipig tatago, dahil inipig sekreto, siring ng pagkamot sa imong kapwa, dahil mo pinagkakait, dahil ka nagloloko ng kapwa. So mga tugang sa pagiging disipulo ni Jesus, niyaon ang cross, handa kitang magpatawad, handa kitang tiuson, ang ano pa na dapat tiuson, for that sake of goodness. Dahil man pwedeng nasaktan ka, manakit ka man ng kapwa, minuda ka, magmuda ka man, dahil tapo na tatabangan na mawara ang kasamaan. We become perpetrators of evil just because may nagawa sa imong masama, gagantihan mo man. That is the way of the jungle of the world. But Jesus is trying to take us out of the world by giving us new values,
na iyo po ang madarasato sa kaligtasan. Sana ang pagdarata kay Kristo sa lambang tao, sa lambang pagkakatao na itinasatuya, permitang darahon ini an experience ta sa Dios na tayo mawawara asin ang experience ta sa cross ni Kristo. Ini po ang mga balon ta sa pagdarakang ebanghelyo. Ta sabi ni Jesus, don't bring supot, don't bring extra clothing. Tayan mapagabat sa imong paglakaw. Pero kung daradaraw mo sa puso mo ang pagkamuot, daradaraw mo ang experience ni Kristo na pano-pano nin pagtios, kapakumbabaan, pagpatawad, then you are bringing the best of your Christianity. So patagos ta, sabi baga, padagos ang krus, daradarata, ta makakaya tayan, pulita ang Diyos, kasabay sa pagpasan. Binisunan kita kan mamumuto na kagurangan. Nagtindog na sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daing nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, buktong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli ka na Espiritu Santo, kiveran Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba kanama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan, mamibi kita sa kagurangnan, nin ani, asin mag-arang sa iya kan mga pangangaipo kan simbahan, asin kan kinaban, an simbag sa lambang kagadan, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinandyugaan sa mong pamibi, tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan, makasabot na sinda inaapod kan Diyos, na magpalakop kan sa iyang kahadean nin katuninungan sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan ang pangapodan na magharubay kan marahay na bareta sa satuyang mga kataraid, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga parauma na naglalapigot sa pag-uma, mawarasan nin marahay na panahon, asin masaganang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naggehelang, asin mga nasasakitan sa buhay, makasabot na ang Diyos nagmamakulog sa inda, huli kan pagmangno kan sa indang mga pamilya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkamuot, asin pakipagkatuod sa buhay kan mga gadan, mamurag sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Siring man po, isabay tapo ang mga minasunod na intensyon, pasasalamat ni Lowell Ray Esquivel, Mercy Ortega, Lasin Family, sa espesyal na kahagadan for Mercy and Nini, dulot ni Mercy Ortega, para sa kapahingaluan kan gabos na kalag, dulot ni Mercy Ortega, asin for Holy Souls in Purgatory, dulot kan Lasin Family. Pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming maugmang makiras sa gibo nin pagpalakop kan sa imong ebanghelyo, sa alimbawa niya mo sa buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ko mga tugang, tanganining sa koan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa simong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulok sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, sin magdara sa mo arwaldaw, sa gawin ni langit no na buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initas nila sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami oral daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay ni daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan ng mga angeles, nag-oomaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
ni kanagadan banal, barabo ng gabos, nakabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabandala ka ng bon sa imong espiritu, kanganing para sa mo maging hawak as sindugo, kan sa mo ang kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sinpagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, susin magkakan kay ni. Tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siriman, pagkapamanggi sa pagpayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos sa sinoginom kay ni, tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabaloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon Indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Kami nagurumdum sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, ang sa mong obispo si Joel Singabos na klero, siring man girong dumas sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong mga pinapamibi sa misang ini ang sinanggabos sa mga gadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kiraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaibahan ng Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, ang kabos na santos sa kaitupan, nakapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asip kamaraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naruguan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tangani kami natabangan kan sa imong grasya. Kad sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, asin ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong kagurangnan, taga paradigtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pawagkanig siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susuga sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Ito, ninaungan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Turugang kay Kristo, magpatinawan kita, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang o yens tungaguran sa Kristo, nagapod sa to, nagsugo sa to, na ipahayagan sa iyang maray na bareta. Siyang kodero kan Diyos, agpaparakan ka sa alang kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi, kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaat kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom,
sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan nobileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mga napanawan ng kadakol na ata, ning atang nagkamit kan nakakaligtas na balaog, asin day nanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 38,839 pesos and 70 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,799 pesos and 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 7,804 pesos and 45 centavos para po ini sa Obolong Sancti Petri. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kan bulan na Hunyo ali sa Tada canisters. Igwang total na 44,315 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhanon sa opisina o sa mga tao sa likod. Ang tada canister tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Hulyo 7 sagkod 9, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong giromdomon. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arogan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktobre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, duwang 500 pesos, Roderick and Elnes de Lapin, 500 pesos, Eden Morante, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinog na po kita sa oring benedisyon.
An kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo ang ponon kan Diyos na makakaman, kay banan sa mga mahal sa buhay, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan ng sinbangkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.